Gwechall oa an daboulin goude an oferenn na em eus soñj. Ah ya? Ya, hag an daboulin. Avis à la population. Ah ya? Ya, soñj 'm eus an dra. Ya. Bep sul, me? Bep sul goude an oferenn. Ya. Hag memes evit ar re varv, an dra reg a lec'h ne. An hemañ a zo tremenet, Beziet e vo da beder hag e pase bunennoù e sin e glor. Memes hini? Ya, ni, ni 'rea taboulin ivez. Da sul ivez? Hennezh a base war pemp bezier, enfin, ne ouzon ket kar ni a war ar maez, met pa 'n gaven da vezañ e kêr, en an hent paseal. Ya, da lavaret piv eo marv, peur e anterramant. Ha bep sul e vez klevet an den-se? Ah, an daboulin, ya. ya. Bep sul, e penn ar c'hohi on e vehe war skalieroù, ya, ya. Goude an Pe, ya, pe traoù da verzañ, pe... Ha traoù bep seurt, quoi. A bep seurt, ya. ya, ya. Traoù da verzañ pa veze lakaet gwerzh war... Ya, pe lod a lavare de traoù da verzañ aze de gaout, lavare dezhañ, sal pour kimel en re, forzh petra, quoi. Ya, ya.